Lewa, e sa na tiko vua na noda Viti, ni bula vinaka vakatalega kina vei kemuni na gone. Au vakabula tale tu ga vei kemuni kece sara na sema tiko mai na live stream ni Viti FM ena veiyasa ni vuravura cava ga ni qaravi tavuli mai kina qori ena yakavi vinaka nikua. Nikua sa yakavi tiko ena noda vanua lomani qo ko Viti na ika15 ni siga ni vula qo ko Epereli, siga Tusiti tiko vei keda, e siga vinaka edaidai vei keda i Viti. Ia vakavinavinaka tale vei kemuni kece mai vanua tani, so ra sa qai yadra na moce, so sa ra qai yadra toka vakamataka lailai, so sa ra qai vavarau tiko na vakasigalevu. Ia sa vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni nomuni dau sema voli mai ena sala ni kaburaki qo ka na Viti FM. Noda Suru na Belo kei Total Energies, nomu veinanumi kece na sere qai biuta mai. Vakabula tale vei Meli Necalevu mai Brisbane, Meli Necalevu, Ronu Nia, Litia, Evelyn vata kei Meli Junior. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena wase ni gauna ni Suru na Belo. Suka tu na cakacaka se itavi cava ga o qarava toka qori ena yakavi vinaka nikua. Loma ni waqa levu qo na Vakadromusiga, sa vakanuinui vinaka tiko yani, e. E bula vinaka vei Meli Necalevu mai Brisbane, Meli Necalevu, Ronu Nia, Litia, Evelyn, Meli Junior. Vei kemuni kece na veiwekani ni sema tiko mai, siko ena volamata ni Viti FM. Au sa live tiko yani kina ena vuku ni nodaru Suru na Belo. Losa Line, dou bula vinaka mai Las Vegas. Mike Raika. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na Viti FM, me itokani ena yakavi vinaka nikua. Ni sa bula vinaka tale ga na sema tiko mai qori na veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi. Dou bula vinaka ena loma ni minibus ni Suva Nausori, na kena draiva o Kini. Kini, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara Jake Roy na sema tiko mai ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Bula vinaka vei Enele Koto i Lakeba, dou bula vinaka vei Bill Dakei, o Ilaitia Seroma, e Korovou a Tailevu, dou sa bula vinaka. Elijah Christian Masidilo, bula vinaka na iliuliu ni Tauvu Tribute. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Eliki Naeqe, bula vinaka, tomani voli ga na job i Kalsa. Kiti ni Yanuyanu, bula vinaka mai New South Wales. Vata na sere vei Jerry, o Miko, Timo, Buna kei Gabi. Kaciga Tukana, dou bula vinaka mai Rewasa, mai Rakiraki. Vaka tale kina vei Kelera Nadruku, bula vinaka Dreus, loma mai na Hideaway Resort Coral Coast. Emi Sauleca, marama tau, bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM, me itokani ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Ena vuku na noda Suru na Belo. Vei kemuni kece na draiva ni basi ni sema tiko mai, kei kemuni kece na kena pasidia. Vakilai toka na osooso ni gaunisala ena yakavi nikua, vakaturubuto toka na vuravura. LM Ramodrau, bula vinaka. Rosi ni Gau kei Meme Kagi, e, drau bula. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM. Vei kemuni na sema tu mai na veikorokoro vakaviti ni noda vanua. Ena loma ni koro vakaturaga mai Nayagalevu mai Vaturova, ni bula vinaka. Seta Naiduki Katonivere, dou bula sia mai Nadera, Reba Second. Samuela Tusami, bula sia noqu yaca. Metusela Dromasei, dou bula vinaka vei Tailuke i Malolo, Masket, Kauva. Nia Lomanelagi, dou bula vinaka. Kei Sefanaia Mavoa, Epeli Tawalagi, Ratu Vasutoga. Dou bula vinaka vei kavetani, vaka tale kina vei King Joji Bilowalu, Unaisi Malamala, kei tinai Egi Eta Driu, kei Temalesi Qali. Au na vakabula tu ga yani vei Sevu Radrodro Dreus mai Santa Rosa, California. Dou sa bula vinaka. Bula vinaka tale ga vei Hena Edrama mai Nauru, Fusi Meri Wipi, kei Pu Eli Lesi Vilakeba. Dou bula vinaka mai Geelong, Melbourne. Isa, Willy Rodovu. Ia vinaka vakalevu vei kemuni kece na sema tiko mai, na vanua vinaka levu vei Sefanaia Mavoa, dou bula vinaka Tovata, Lodi Servicing, ganeku bula sia mai Karoko mai Tunulo, Lomatua Tosivi, bula sia. Silika Rama i Buka Ramasi, bula re, Hena e Drama, dou bula vinaka Tausamu, sere me qai vatagi e saurara vei Lesi Ramagimagi, Verenaisi Waqavou, kei Taiva kei Edi Nina Kakaya, dou bula vinaka, bula re, qo ga i Naisasavu, Kubulau Bua. Ei, Eta Driu, dou bula vinaka mai Santa Rosa, California, vei Lucy Bitanoa, Unaisivanua, Naomi Ranadi kei Lucy B, dou bula vinaka, Bas, Bas, bula vinaka Kolinio Buli Vakarua, kei Kolinio Buli Vakarua, bula sia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai tavaleku, Solo Cagi ni Yasawa, bula vinaka vei Vilimone Naicavu, Tako Benedito, bula vinaka mai Waivaka Namosi, Shelly Small, listening from Nauru, Israeli Toka Naivalu, dou bula vinaka mai na treatment plant ba, dou vata tiko ga ni qoka, vakatakina vei tamai Tusimi, Timioni Tukana, bula vinaka mai Nalovo Nadi, ei Pena, vakarogo tiko ni qoka na Crime Bar mai Matokana, Navosa, dou bula vinaka, bula vinaka vei Kilivou Vatucawaqa, kei Paulini Ratu, bula re. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM, me itokani vakaqaravi itavi ena itavi cava ga o qarava tiko qori ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatalega na vakabula tiko yani vei VK Utonivesi, Kainada Blade, bula gone. Kai Lomai, bula vinaka turaga tau, e Delakada dau samu tailevu ga qo, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ka vakatalega na vakabula tiko yani vei Paulini Ratu. Bula vinaka kei kemuni kece sara na veiwekani. Wekani vuvale ni station qoka na Viti FM. Vinaka vakalevu na kena dau digitaki tiko na Viti FM ena veigauna kece sara ni qaravi itavi. Bula vinaka vei Kainoda, vakatalega kina vei Kasa Matalabu Raikoti. Marai Enele Kulitapa, sere tarava qori me qai vata mai na Vatuyaba Toga Rewa. Vakatalega kina vei Bula Tinai Sean, Lodi Serunisiga. Ei, na kuboe, Kolinio Buli Vakarua, bula sia. Israel Tawake, dou bula vinaka, vakatalega kina vei Vasemaca Kalokolo i Daveta. Suli Seru, bula vinaka mai Qeleni Taveuni. Isa, vei iratou na gone vuli o Tiko, Rosi, Olitia kei Ruci. Sela Finch, bula vinaka mai Malevani, Keci Mou, bula vinaka mai Serena i Tasiri, kei Ratu Isaac Drauna, bula sia, sere tarava me qai vata ga vei Lewa Grace, Naisa Tuseru, mai Suva, e yago qo ko Ratu Isaac. Bula vinaka Sunia Tabadamu, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, ka vakatalega kina vei tamai Tui Vuniba. Bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki. Panapasa, Pana Nawasa, bula vinaka kei Ismaili Ligani, Seka ia Nau Sarawa, bula vinaka kei Di Matalago, bula sia, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na biau livaliva ni Viti FM ena itavi cava ga o qarava tiko qori, se o sema tiko mai na loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, se dua vata voli mai vale, ni sa bula vinaka, ni kidavaki tiko ena wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Fiji. George Tawake, bula vinaka, kei Builu, dou bula vinaka turaga tau, sere tarava qori me qai vata mai Lot 51 Rivi Road. Dou bula vinaka Bului, kei Jimione Tukana, ei. Lala tiko na rumu ni Waimon Apartment. Sa dina. Melia Serulumu, ei, nana bula sia. Malo totoka na veiqaravi, vinaka vakalevu na sema tiko mai Nada Kuini. Ei, nana Nadi bula sia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Energies, fuel up for more discount promotion. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, tomani vakuri na noda Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tiko yani vei iratou na vuvale mai Namara, vuvale vei nana Ranadi, vinaka vakalevu sara Nadi na sema tiko mai, loma tiko yani vei Tata Wili kei iratou kece sara na gone ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Max Tuivaga, vakatalega kina vei Joana Togotogo Rua, cola vinaka vei Jope Draunibaka. Ei, brother, sema tiko yani qo ka Dead City mai Delai Dogo, o Matelito Aloesi kei Jope, dou sa bula vinaka. Hena Edrama, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai Nauru, Kailomai, dou bula vinaka. Isa, sere mai na, dou na sere mai na, Sovo, Kailomai, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na biau livaliva ni Viti FM, me itokani vakaqaravi itavi. Ka vakatalega na vakabula tiko vei kemuni na sema tu mai qori na veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, au na vakabula tiko vei kemuni kece na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Kelsa Kalaveti, dou bula vinaka ena loma ni LM 330. Dou bula vinaka kei Pu, ei, Malo Tovata, Eli Lesi, Lesuvi Lakeba, kei Kelsa Kalaveti ena loma ni vata na sere vua na draiva ni IM 330. Ei, Ratu Vasotoga, dou bula vinaka loma ni JK 164, vale tiko na kalasi na kasi. E loma i Tamavua, kavetani o Lai, dou bula vinaka ena yakavi nikua. Osea, bula vinaka vei Mana and Egi, Eparama Ligica, dou bula vinaka, Naqele ga Sarawata, bula vinaka kei Ana Waqa ni Toga Ovisi. Ana, Bula sister, vinaka vakalevu sara sema tu mai na vanua levu o Niusiladi, mai Christchurch, vinaka vakalevu kei na digitaki na biau livaliva ni Viti FM. Manasa Lasaro, dou bula vinaka mai Gaza Strip. Isa, Maraia ena Lili Kulitaba, dou bula vinaka mai Tongarewa, Lora ni Delana, dou bula vinaka mai Korosi, vei nomuni tiko yani Emosi, ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Meme Kagi. E, marama tau, bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM itokani, Lara Emele, bula vinaka kei Mere Diloi, sema tiko yani qo kai Nakasi, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Waqa Epineri, sema tiko yani qo ka na waqa ni veiqaravi lesu tiko yani Kadavu, vinaka vakalevu sara kei na digitaki tiko na Viti FM itokani. E, bula vinaka vei kemudou na vei Noa Vatuniwai mai Fairfield, California, USA, dou sa bula vinaka, vakatale ga kina vei ratou ni lolo, ratou ena CR 5G Mechanic Boys, o Tukana, o Matai, o Ledo, Ioane Sanaila, kei Tima i Maralulu, Sere Tarava qai vata Qele Waqa i Labasa, bula re vei Osea Marinisara, dou bula vinaka mai Central Side Vatuwaqa, Silvia Di Rosa, bula vinaka mai Delai na Tabua, kei Ana Naiqama, dou bula vinaka Kathy Mou, Nada, o Lusia, o Moana kei Serea. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa na mai cava tale ga eke noda Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi nikua qai namaka mai ena gauna vata ga oqo ena siga ni mataka, tou na vakamoce tu ga vei Dan Veikoso, sema tiko mai na 38 Kahu Street, Rotorua mai Niusiladi, kei Metoka Lauvere, just for fun, 88 one shot. Nona veiqaravi, isa, dou bula vinaka mai na Waicevata, vinaka vakalevu sema tiko mai, vakatale kina vei Steri Marama mai American Samoa. Ia tou na vakabula tu ga vei Litia Taka, bula vinaka vei Marika Nabiri, isa, vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai, sa mai toboki kedaru koso tale ga na gauna. Sere Tarava qori me qai vata tale ga na mataveitokani tamata caka o Kubulau, era keba tiko mai na vatu. Ni dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa mai toboki kedaru koso tale ga na gauna, sa mai cava tale ga eke na noda live ena yakavi vinaka nikua, cavuta na vakavinavinaka levu, rogoca. Dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru Suru na Belo kei Total